try durian. Kilos. Okay naman. Wait na lang siya. Ayan, naon mo. Siya nag-guide sa kuha sa Bali. Yes, so how's your trip man in Bali? Okay ra gyud. Wala mi na sa tungod sa imong guide. Yes, I'm happy. Na-organize ra gyud mi. Hey guys, what's up? Daisy here. Welcome back to my channel. Today we're going to explore Davao. Our flight will be at 6 p.m. and it's currently 10 a.m. guys. So we'll see what we can do during our free time here before our flight. So maybe we'll explore, I don't know, tanaw na to if unsa ang mga buhat. So yeah, so by the way guys, we checked in here at Red Doors in General Luna. So it's just near the Bagkerohan. So it costs 492 pesos only guys. And it's a nice room with a bed. Yes, and we have a hot and cold shower. And then there's a mirror, there's a TV. So if you guys want to explore with me, just keep on watching and let's go! Morning! Alright guys, so made it here in Magsaysay Park. So right now we're here at the 𝗙𝗘𝗘 village, which is located here in Magsaysay Park. So here guys, you will see different designs of native hat and tribes. So supposed to be we can see the different tribes here, the people, their musical instruments they played, but right now there's no event. So I think we just roam around here and see the mga hat nila. We're going back to our hotel now guys because it's already 11:13 and we have to check out at 12. So made it back here in our hotel guys. It's very hot. Sorry for the very boring Davao vlog because we're very tired from our tour in North and South Cotabato. But anyways guys, from here I think we'll go to SM Lanang and we'll wait there. We'll check out now guys here in Red Doors General Luna. So bye! Right guys, so we're currently here in SM Lanang, so just killing our time here while waiting for our flight. So I'm gonna meet my friend, which is Andrea. Actually wala pa gid mi nakita na niya. Nagchat-chat lang min. So ilahan siya nako sa kananguan DIY travel PH na about sa Bali, kaya it's like Bali, then nakutana siya about sa Bali. So I'm gonna meet her first time today. So maadto mi sa katong daghan og fruit na baligya. Yeah, huyugan mi niya. Hello po. Hala, sorry kay na. Okay ra oy. Okay ra dito, wala ra kay. Wala ra man na ako pera. Ano ka gibarahan? Man na. Oh my god. Okay ra maapil ka sa akong video? Okay ra. Okay. So hi guys, so we're now off to the fruit. Unsa gyud na siya? Basta durian na. Oh, durian na. So by the way guys, this is actually we just met now kay sa Facebook pa lang mi nagakuan. Siya nag-guide sa kuha sa Bali. Yes. So how's your trip man in Bali? Okay ra gyud. Wala mi na sa tungod sa imong guide. Yes, I'm happy. Na-organize ra gyud mi. Oh, nice kayo no, as in. Oh, nice yun Ay, by the siya. way, ako po Kuya, photographer na ako. Dad na ako siya photographer. Akong bana ba ko? Ikaw sa dakong photographer na. Lagi. Dala-dala jud mo ana no? Oo, Video sa drone pag yun mo no. Oo, okay. Sayang kaayo. Level up kay sila dado kay drone siya palit pud ta mami. Kay doctor na siya, amazing. Doctor siya, doctor sa diyang bana. OB, tapos akong bana, anesthesia. Ay, katong yung ingon na morning na kay kuan. Uman na. Nag-teach? Nag-teach po ko med school. Grabe! Med school, wow. Relationship goals kay doctor duha.
Wa ko ba na magatudlo gud to. Pagka-training pa magud siya ron. Anesthesia. Nice meeting you with Doc Andrea. Nagay ako ba na siya mga dahil sila kuan, mami. Oo. Siya, ano na lang, uba ni. Pero ganina kay... Kung nasa abjud ni sa among bali, pagkita dyan ako timing, murag 2 weeks to go na lang to. Oo ba? Ang colonize na giniyang itinerary with all the detail pa dyan. Kaya wala ko kay idea ba sa how long magstay sa aning lugar, kaning kuan, tours na, ano ba? So para ako to, grabe ka detail, pati time, pati kuan. Amazing. Pati pila gastuon, perfect. Ay, ako gid naibuta kay brag nagid do yung mga tana like pila gasto ana. Bitaw, no? Kakadak gapon ka. Kinsay mo driver si Sora or Dili si Sura. Diri taon, ano siya mga Durian din na. Okay. Si Sora kay ang iyang mga music ni Sora kay mao na gid ni mga mga Tagalog ano sa kay rap, mga rap, mga Tagalog sad. Tagalog. Mga kanta siguro tama-tamaon sad nila, no? Kabaw gid sila mga punay. Korean, mag-Korean but siguro sila. Kabaw ba gani sila mo Tagalog, like amazing. Katawa kay ko sa mga Korean dito ba? Kay kanang magtakong-takong ang mga madam ng sila. Lagi. Kita sa gato ko sa the edge ba. No. Sa sa Binita Jud kay nag. Oo. Ano sila oy? Yeah, di ko magpainit. Kay grabe kayo. So we're here, guys. See here. I can smell the durian. D101. Wala yung D101 ba? Masalay na sige. Ano siya? D101. Number. Lami na variety. Dali na siya. Variety, guys. Kanang lami. Actually, first time yun ako mo try o durian. Makabrin, pero magdala sa sila. Pero plano. Basta ka, gatong walay pait. Wala pa Ano magdaka na naman kayo ko? Gatong sweet lang. Kanang sweet and creamy. Sweet and creamy. Ano yung mga numbers eh? Ano yung number di eh? 101. Mga pila sa di kilo ako sa kapuan. 1 kape, no? So, ang Chinese melon eh. Viva. Ha? Viva. Ano sa good yung mga gagmay lang ba? Oh, kilawin mo. Amo nang kaunon man. Kaliso. Kaliso. Lang. Kape ka? Kaliso mo. Kani? Oo, sa puto. Oh my God. Ilawi. Tamis tayo. This is my first time to try durian. Actually, ang baho niya kay Marag. Kain siya. Ano ba kayo sa airport? Hindi na ka mag-goal. Lami? Lami. Weird. True. Kilawin. Creamy na. Yung texture kay... Ilang kilo ron? Hindi naman true. Tolerable naman ang baho. Dami eh? Pero man ang uban akuan. Pero maabot na ganito na. Nandun ka ng uban pa. Pait. Depende kung tagak ka di sa punuan, ang lasa na pait. Kung hilaw pa gani nga garbis na, wala tamis nga walay pait. Ano siya kakilo ko yung kusa? Kana kay 2.3. 2.3. Okay. Ano ma'am? Oh, ikaw na nandito na lang kaya. Sorry ma'am, kung napay palit mo doon na 15 kilos. Okay naman. Wait na lang siya. Yan, naon mo. Makapila ka durian. Duha ka durian? Napay palit din 15 kilos. Kung napay palit, Hit na lang. 5 kilos na kayo. By the way, guys, this cost 50 pesos per kilo. And then, nasa sila ay pomelo, 100 pesos per kilo. So, bili na kayo. Mas kuya eh. Kuya, oh. Kuya, Kuya, tara, maabot na kuya. siya bilag ya. Kuya, Sikat ka sa YouTube. Durian shake. Yeah. Kuya, saan na siya pagkuhan, kuya? Pwede siya Maslami, nagugnaw yan Oo. Mas lami, bugnaw, kuya? Lami na siya pag Pantay na. mura guys cream. Tay-tay ka na. Unsay may pare sa niya.
Kape. Oh, kope, kape. Coke lagi daw kana lagi kanang Coke ba giingon oh. Para maka-burp. Oo ba? Oh, Coke lo Yang lagi yung daw. birth na ba durian? Oh. Sayo na pa'y pawala sa baho, ma'am. Sa nga lang yung vlog sir, Daisy. Daisy. D-A-Y niya, S-E-E. Sige, subscribe ako channel ha. Oh, at ano, ma'am? Sa Daisy. Kana, wala. Ah, Ato sa YouTube kuya. sa YouTube, eh. YouTube. Daisy. Kana ya, ana dito yung naong ya. Si Kuya. Kasi pangalan mo Kuya? Ariel Pugado. So, mali siya si Kuya Ariel. So, siya ang nagawa sa mga durian. Ah, mo ni ma'am? Oh, kana. Oh, very good. Tanawa niya Kuya na, dream mong now. Oh, pa'y tewag doon na, dream mo sa kuha. Asa man Sa Mamay Road, Davao City. Okay. Okay, doon na airport. Oh. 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 Kay doon rag airport. Mo nya iputos ni Kuya oh. Note kay pagka-package. Sestan and yan. Right guys, we're now off to the airport. Thank you so much Good Dog for bringing us sa palitanan sa fruits. Thank you good kayo Doc Andrea. Nice meeting you. Ingat. Yeah. Lag mi niya po sa Sebu. Yes, sure. Next Sige, year ako po. yung mga kuanin niyo mo. Mo tour. Don't say host dito. Sige, thank Ako you na sa kayo, mabilag. Doc. Sige, mag-start na kag vlog, Doc, about sa imong kuan, sa imong pag-opera ba? Opera ka dito. Bye-bye, ayo-ayo mo. Roy. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Alright guys, so we're here. Free ride. Lagi got free ride. That's the best part, good guys. Wanted. Mau nalagay tayo mong naong mau. Oh? Maoti. Diluton. Ang pamaawat sa asik-aski. Huwag yapon. Nawala. Ano, good like, ugawas sa imong pamawal after 2 days from the kuan time na nag-kuan ka na stress. We're now here inside the airport guys of Davao International Airport or Francisco Bangoy I didn't know. International Airport. So we're already web checked in. So we're just waiting for my mouse kuan, Kita, pomelo and durian. So I bought durian guys. So nagdama ka na. Pero may mana. Sa travel ko. Charot, nga naman. Hindi si kailangan ispatan ba yung kuan. Nga. Halo. Ako lang masulti no kay Sabal, uy. Wait to. Istorya ta dire. So ako ra gyud masulti no kuan kanang ang Mindanao is safe from mga siya. Kuan lang, ang importante lang na nakay kaila gani like sa North and South Cotabato. Local guide. Yeah. Contact your tour guide. So thank you good kayo sa akong tour guide which is sa North Cotabato si Kuya Yson and then sa South is si Kuya sa pangalan to? Lawa ka ila. Kuya Jorie. So the best tour guides Jorie. in North and South Cotabato. Si Kuyang So, diet. although it's like a rush ka ng kuan, hectic among schedule tight, we're on a tight ka ng schedule pero kaya ra good kayo siya. Yes. Unsa man imong masulti? Tama. Unsa imong masulti like katong trip ana? Lami ang durian. Yo. Iyak. Unsa pa? Like sa North and South Cotabato, unsa imong pinakaganahan? North and South Davao. Asik-aski Falls. Unsa man siya? Falls. Unsa may naa niya? Like unsa man ganahan? Unsa man ganahan? Ito nimo siya unique siya nga falls kay it's not English your eh. typical falls nga just like one stream of water. Unsa man siya? Like Kuan. many stream of It's like water. a garden Wala. curtain of vegetation Charot! on a cliff. So, unsa man lami ang imong imong bagtak.
Lamig. So, kung lang gid kayo siya guys. So, make sure kung you're physically fit and you're into adventure. Like that. That's it. Dapat dahil guys, inyong durian kay styro gid siya. Kaya kung dili, bisa check-in pa ninyo. Dapat styro siya. Kaya kung dili, mabilin ganun yung durian. Bawal i-take. Yes, dapat nakatuloy. So, sa suod sa Davao Airport, kaya pwede mo sa pasalubong na isa ka styro to 50. Mula lang, palit ang luan. Exactly. Pwede pa rin mabuta yung tripod. Go. How many kilos? Amazing. 20 kilos. Sakto rin na 20 kilos ang check-in. Gamit kayo kung nakay ka ng weighing scale. So, dapat pagkat. Nagtuot kita, liwat. Ha? Liwat ako. Yeah. Dapat naman yung mama. Okay na po, Team Daisy. Thank you. Saka si Cervantes. Boarding pass. Present lang kayo ng ID doon sa Uy, mag-thank you ka sa imong tita. Thank you, tita. Tita who? Kalimot ko. Oh, Thank you sa Durian and Pomelo. Yes, Dil. Nagbada sila na mo guys og mga more than 10 kilos na pomelo, and 6 kilos na durian. Yan, nagpahit pagkid ko og mga 4 kilos, ay dili, mga 5 gito siya na durian. So total of 20.5 kilos. Asia flight 𝚂𝗙𝗘𝗘 bound for Mountain Sebu, ready closing counters in 25 minutes. Please proceed to Asia check-in counters for immediate check-in. So I will end my vlog here guys. Hope you guys enjoyed my video. Sorry gid kayo sa kong Davao na vlog because it's very boring because we're too tired to explore the city. Yeah, so maybe I will just come back, no? Next time. So yeah, for now I will end my vlog here. If you like this video, please give a thumbs up, and if you already subscribed, hit the notification bell so that you'll be notified whenever I post a new vlog. Yes guys, and that's it. I will see you guys on my next food, adventure, and travel vlogs. Bye guys! Close! Uy, wag man to na close.